you. Marala masing kanina nahululi ba na? Makoy marala magina trololi na. Ano na ay muralo tamti na adong pirama makoy mo. Laylang na to mamatang na. Marala yun. Sabat sa irak pipi. Ang gani ay putopiyo tuwa matam da laylang na ay gisaat pa. Putopiyo ay gisumba. Laylang na. Masidayda aikoina lengakta thagiba numit mangani haibadi tang manga dagina tang mapan phawwa da akoina miat pa jingdo putho na haibani lengakta dubu lengakna tasan usanadana leire aduna athuba matamda aikoina miat pa jingado puthokpiraga lengakna thu matamda marangi matung inba dandi makoida pibiyu amadi Kadigumba miat pa singse puthokta taragadi aikoigi ima event JC amadi club CSO organization punabak khusam naraga makhan makha kayagi sidagi hena kanba thoningdaba thokdok kaya amasu thoklakpa yabagi khudung saba kaya amasu lei haina koi JC gi maikaidagi hanna ningsingjari Lao đi xí hai cái mình rồi hai cái. Tôi Jesse Gidelia Jesse anta mayam anta sinabiyo ako'y limisi makata na tatago hujare Hello ai quên nào cần có phải đưa con rất là tốt với thao đi tôi Anak ko ni putolo